Mae Llywodraeth Cymru di amcangyfri bod 3 biliwn ar 10 o foteli plastig yn cael eu taflu i ffwrdd yn y Deyrnas Unedig bob blwyddyn. Ond fydda i byth yn eu taflu nhw. Dyma dip bach arall i chi ar sut fedrwch chi ail-ddefnyddio'ch boteli plastig yn yr ardd. Mae tyfu ben i lawr di mynd yn rhywbeth sy'n reit ffasiynol bellach, ond sy'n rhaid i chi fynd i wario yn ormodol mewn canolfan arddio. Neith un o hein wneud y job llawn cystal. Y cam cyntaf ydy torri gwaelod eich potal efo siswm cry, a lapio a phlygu tap sy'n dal dŵr rownd a thu fewn i'r ymyl i'w chryfhau. Yna, gyda gofal, gwnewch 4 twll yn yr ymyl. Fe fedrwch chi ddefnyddio hwn i blannu bob math o blanhigion yno fo, ond heddiw dwi am blannu rhywfaint o persli yno fo. Byddwch yn ofalus wrth dynnu'r dail a'r coesa drwy geg y botal. Llaciwch y gwreiddia a llenwch efo compost. A dyma dip bach arall i chi. Dwi wedi creu sgwb bach handi gan ddefnyddio botal plastig arall. Syml ac effeithiol. Be gewch chi well de? Rhaid clymu llinyn drwy'r tylla i'w hongian mewn man heulog, a'i ddyfrio i gadw'r pridd yn llaith. A hefyd, mae'n bosib fynd â fo i rwla da chi isio. O ia, a cofiwch, os da chi am wneud rhywbeth gwyrdd heddiw, gnewch chydig bach o ymdrech i ailgylchu'n yr ardd.